Ромочка, гужем ведь вуэ, шутэтсконо кызьы ке. Вуэ, вуэ. Сомында ужаса, сомында ужаса шутэтсконо. Тон мар, жадид-а? Мон-а? Туж. Тон тодӥськод монэ, мон шутэтскисько пыр аслам яратоно болезньноям. А вот мон ветлысал кытчы ке Испания, Канары, вот кыдёкегес. О! Эшъёс. Тӥ понна туннэ куно. Испанка? Испанка, удмурт шӧмъем испанка. Сеньора Серафина, ӟечбуресь. Quisiera marido española. Yo trabajo de redactor de periodista. About what do you want to speak with me? Озьы, та, вайзэ вала. Та апай удмурт кылэз вала? Уг валаськы. Тӥ шуиды Серафима сеньора, монэ ваньмыз Канарский островъёсын шуо сеньора Серафина. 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 Объяң нэйм шуо. Туж чебер нимды. Вот мыным Россиын одӥг пол но чебер нимы ӧз шуэ. И табере мон уг тупатъяськы ни. Серафина ке Серафина. Озьы. Соослэн ведь литератураын Труфальдина, Керубина, Колумбина. Мон табере Серафина. Озьыен, эшъёс, ӟечбуресь. Ӟечбуресь, эшъёс. Туннэ тӥледын нош ик «Чечым» программа, но нуисьёсыз Семён Семёнов. Но Роман Дементьев. Но сеньора Серафина. Серафина. Серафина Петровна Пушина-Благинина дорамы туннэ. Да. Сеньора Серафина, мар туннэ пыжом, мар лэсьтом? Вот малы мон тӥлесьтыд передачадэс адӟи одӥг пол. Туж шумпотӥ, что удмуртъёслэн но смак нерге передачазы кылдэм. Вот, и малпай. Мынам но, может быть, татчы лыктэме потоз. Тем более, что Канар шормуӵъёсын шутэтскыкум, мынам отын уже нокыӵе но ӧвӧл. Пӧраськыны, магазинъёстӥ ветлыны сяна, пляже ветлыны сяна, океан мон дорысен, мынам корка дорысеным 5 минут скын. Мон тарат малпасько, малпай тӥледлы, удмуртъёслы, возьматыны кык блюдоос. Одӥгез салат луоз. Отын ингредиентъёс, ну, удмуртъёслэн кадь ик, горд кушман основаез луоз. И мукетыз пӧрам мар луоз, мон пока юри уг вера, берлогес валалоды малы. Сюрприз. Кутском-а? Бен. Или... Давайте кутском. Кутском. Марысен? Салат лэсьтом. Мон адӟисько, мыным пуктэмын ни сугон. Мон адӟи передачаысьтыд, тӥлесьтыд передачаысьтыд, что Рома обычно сугонэн выре. Да. А мон самой ческыт. Доскады татын-а? Мынам иммунитет. Но, Ромочка, знаешь, кызьы та сугонэз лэсьтыны кулэ? Мон учки, мон туж придирчивый кышномурт. Так. Мон учки, тон тазагес сугондэ вандылӥськод. Озьы. Тае кулэ вандылыны сокем векчи, чтоб солэсь векчи вообще медаз луы ни. Туж, туж, туж векчи луыны кулэ. Чиньыосын ӵош ик, гижыен ӵош. Ну, а кызьы, тани таӵе гинэ кусокъёс кельтоно? Ӧвӧл. Тазьы, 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 тазьы. И, в общем, кубикъёс, миллиметровой кубикъёс луыны кулэ. Валай. Туж, туж, туж векчи. Валай, сейчас мыным. Так. Мар кароно? Тыныд пока что асьмеос тесто лэсьтыны кутском. Вот тани шунтэм вӧй. Бен. Шунтэм вӧй, да? Та шунтэм вӧе та сырез зыраны кулэ. Асьмеос кызьы вераським вал? Тёркаез, кызьы удмурт кыл? Вуштонка. Вуштонка, вуштонка, тёрка, вуштонка, давай. А, ваньзэ лэсьтоно? Таяз уз пӧрмы, ваньзэ кулэ. Таяз пазьгиськоз, бадӟым тусьты тани таӵе кулэ. Бадӟымгес шедёз. Вот, и мынам али уже как бы... А тӥ вераське, кызьы вообще тӥ, ну, Канаре кошкиды? Валай, валай. Даурлэн кутсконаз ик малпаськыны кутски, кытчы кошкыны, мон всю жизнь путешественница вал. Кин монэ тодэ, тодо, что Магаданын, Салехардын, Владивостокын ужамын, СМИ-осын котьку ужай, телевидениын но ужамын, татын удмурт телевидениын, радиоын, газетъёсын. Вот, и малпаськыны кутски, кытчы табере кошкыны, кунгож сьӧры мынам кошкеме потӥз. Но не из-за космополитизма, кызьы мон ӟуч газетъёсын, журналъёсын гожтӥ, а вот именно тазалык понна мынам зарезь дорын улэме туж кемалась потэ вал. Зарезь тазалыкелы, любой адямилэн тазалыкезлы, отын трос микроорганизмъёс, туж полезной. Ну, и ветлӥ, значит, Эстониысь но учки, но отын ужъёсъя ветлӥ. Отын кезьытгес мыным потӥз. Кипрын туж пӧсь, висись сюлэмлы отын умой ӧвӧл. Абхазиын ӧжытак ӧй басьты, туж дунтэм коркаос отын. Вот мынам туж юаме потэ, удмуртъёс отын вань-а? Вот кинэн ке так вераз и пумиськиды. Удмуртъёсты ӧй на пумита на. Ӟучъёсты адӟисько ке, кудъёсыз мыным ярало, мон соослэсь юасько: «Из каких городов и весей будем русские?» И одӥг пол только мыным шуизы: «Из Ижевска». Мон шумпотӥ, шуисько: «С какой улицы?» Кышноен картэм вал, пиналэсь, шуисько, мон Россиын. «Из городка Металлургов», пе. Мон шуисько: «Ну, привет из Заречного шоссе». И дальше кошкимы. Вот тани мон сыр ваньзэ лэсьтӥ ни. Вот. А мынам вичакса юдоно тани тае, тани. Ну, адӟисько, что тон кӧня ке жадид ни. Эй, эй, жадид. Ещё та мындагес кулэ луоз на. Ага. Тазэ ӧжытак только кельты. Отын трос кулэ. Ладно. Трос кулэ. Так, табере асьмеос тае кык марымлы люком. Люком, люком кык, дугдай, не на глазок, не наугад. Значит, ӝыныез татын мыноз тестое, ага, ӝыныез мыноз фарше. Ага. Со блюдомылэн, выпечкамылэн. Так, тани таиз тросгес, о. Так, давай тазьы каром дыр. Тӥ мыным вералэ, мон ваньзэ лэсьто. Так, татчы поном. Татчы понӥськод, тани, пуньыен умойгес, да, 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 да. Пуньыен. Собере. Ӝынызэ понӥсько. Собере майонезэ. Ага, ӧвӧл, ӧвӧл. Собере кык курегпуз татчы, кык курегпуз. И сураськомы. Всё, валай, сейчас сурало. Тӥ вералэ, мар эшшо. Кызьы на костюмды, мар со сыӵе костюмды? А мынам юаме потэ именно. Тани мон пумиськеммес тодӥсько ни, тани вераськом, вераськом. И ведь одӥг пол гинэ ӧй адӟылы, и пыр сеньора Серафина выль шляпаен. Солэн. Сейчас, сейчас верало. Мон нырысь вераса быдто, малы мон Испаниез быръи. Ага. Значит, Кипрын пӧсь вал, Израильын но пырай, ну, еврейка ке луысал, может, кошкысал, хотя монэ отын вить пол-а, мар-а, юазы: «Are you Jewish? Вы еврейка?» Ага. Ныры мынам еврейлэн кадь, сямы еврейлэн кадь. Но отын пустыня, горы, пески. Ага. А мыным со климат тоже уг тупа. И случайно совершенно, но со случайно ӧвӧл, со Инмарлэн сётэмезъя, лыдӟи газетъёсысь, Турхи Эрдал, тодӥськоды, кин со? Вау, вау. Со гожтэ: «Канары — единственное место в мире, где идеальный климат». Мон табере адӟи ини, что отын идеальный. Вот соку мынам йырам кылдӥз компьютерам, что мыноно отчы, эскероно. И верало, что Атлантида отын вылэм, климатэзъя, природаезъя туж кельше. Может быть, отын вал со Атлантида. И ещё мынам лично острове шуо, что 100 километрын Африкалэсь. Отын пӧсь но ӧвӧл, хотя Африкалэсь пӧсь лыктэ. И кезьыт но ӧвӧл, океанский, мар, бризъёс уравновешивать каро. Быдэс ар толалтэ но, гужем но террасаем кӧласько. Терраса усьтэмын, попугайёс лобало, пёрышкоссэс уськытъяло. Мон тӥледыз ӝегато, мон табере ваньзэ лэсьтӥ, мар табере? Так, туж умой, туж умой, табере тае пызьзэ. Пызен сурано. Татчы ваньзэ поном-а? Или тесто кадь мед со луоз? А со над кулэ луыны? Со луыны кулэ, вот кызьы перепечез марым каром, ага, сыӵе консистенция луыны кулэ. Всё, валай. Постепенно марым кар. Мон ачим но лэсьтысал, но мыным бриллиантъёсме туж кема куяны, и тем более татын кык воргоронъёс. Вот, вот, вот. Тӥ вераське. Озьы лэсьтоно. Мон дась. Тӥледыз весяк ӝегатӥсько. Но озьы. Уж мынэ каллен. Так, мусо, та ещё кӧня ке кулэ на. А чебер-а вандӥсько? Вот, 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 вот тазэ шуо. Вот мясорубка кадь, ой. Быгатӥськод, быгатӥськод. Да, да. Был бы хороший учитель, мон просто шуисько. Табере киын кутсконо ини. Табере киын и, по-моему, ещё кулэ на, ещё пызьзэ, марым. Али лэсьтом. Мон как татчы вуисько, сразу мыным удмурт мероприятиос кулэ, удмурт тусовкаос кулэ, удмурт передачаос кулэ. И пока татын улӥсько, мынам кӧты тыре, удмуртъёсыным яратоно но адӟонтэм удмуртъёсыным кӧты тыре, кошкисько, отын мӧзмыны но уг вуиськы. Ну, если куддыръя ӧжытак мӧзмисько ке, только внукелэсь но лымылэсь. А кӧнялы вот, тани, ӧвӧл, кӧня тӥ улӥськоды отын, Канарын, и кӧня татын? Ну, мон валай ни, валай. Ага. Куинь толэзен. Куинь толэзен. Куинь толэзен. Куинь толэзь отын, куинь толэзь татын. Да, да. Пока что со секыт. Вот али мынам визэ 14-тӥ июне луоз, очередной визэ. Кык арлы сётозы. Но, тем не менее, ветлыны туды-суды всё равно кулэ. Внучка мынам кыӵе тесто пӧрме. Так, ага. Так, табере таиз медаз кыльы. Сое ваньзэ марым кароно. Тыршисько, тыршисько. Так, табере асьмелы. Табере басьтӥськом тае. Дускомы кытын ке вал. Дуско кулэ. Тани. Дуско вылын лэсьтӥськом тарталеткаос марым кадь. Мон озьы ик ӧй вала. Мар отчы пыре? Татын эшшо сыр, курегпуз но пызь. А вӧй? И вӧй. Марым, шунтэм вӧй. Шунтэм вӧй. Со вӧйез можно вал зыраса но марым карыны. Но ми шунтӥм со мед, этом, вутэк со. Вутэк. Да, да, да. Сылалэз ӧвӧл. Сылалтэк. Сылалтэк. Зыныз шуэ эшъёс. Так. Ческыт. Лэсьтӥськом тарталеткаос. Валай. Валай. так. Мон, как всегда, молодец, да? Так, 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 так. Ага, тазэ асьмелы кулэ. Салатлы-а со лэсьтӥськоды? Так, дугдылэ. Асьмелы али фарш кулэ. Тани тае сураськом, о. И курегпузэн, мыным потэ, что таӵегес тусьты кадь кулэ. Асьмелэн паськиськоз дыр со. Сейчас макем но мон шедьто. Сураськом золта сырез, сугонэз и кык курегпуз тоже. Трос курегпуз кулэ ӧвӧл. Перепеч кадь, о ведь. Татчы тӧроз-а? Тӧрыны кулэ кадь. Тӧроз кадь. Вералэ ни, пожалуйста, ну вот мон маке лэсьтӥсько, лэсьтӥсько, уг тодӥськы, мае лэсьтӥсько. Валай. Ог кылын вераса, та асьмелэн всё-таки перепеч ик луоз. Мынам перепеч лэсьтэме отын потӥз. Но вот ингредиентъёс, мон отын басьтӥсько ньыль пӧртэм ӟуч газетъёс, мон котькотысь учкисько рецептъёсты. Вот таӵегес рецепт, та сугонэн тазьы, та сырен, маин, мон отысь рецептэз шедьтӥ. И сразу мон как адӟисько, дыры вань, сразу лэсьтэме потэ. И вот таӵе перепеч лэсьтӥ. Так, тани мон шедьтӥ ни асьмелы. Так, мур посуда. Ваньзэ. А мон али кыӵеосты лэсьтӥсько перепечлы, о ведь. Так. Кема дыр мынам со пӧрмоз. Мон но кӧня ке. А со... Давай. Одӥгзэ мед возьматоз, мед возьматоз, сеньора. Бадӟымгес кулэ. Мон нырысь тазьы яратӥсько, о. А может, тани со озьы гинэ лэсьтыны? Тани тазьы. Со, в принципе, марым но кулэ ӧвӧл. Со тестэз сыӵе небыт пӧрмиз. Татӥзэ. Именно вот. Ачиз ик пырак лэсьтӥське. Ачиз лякиське, о. О, о, о. Вот тани тазьыгес. Тазьыгес лэсьтӥськом. И Рома али лэсьтэ фарш. Фарш. Но мынам пичигес пӧрмиз. Вот соин ик мон тыныд возьматӥ. Вот тыршы тазьыгес лэсьтыны. Давай мон тыныд юртто. Всё, валай. Лично пичиен кары, ну, тазьыгес. Мынам татчы маке кулэ на? Кулэ, кык курегпузэс шуккиськод. И умой сураськод. Сураськод. Сылал озьы ик кулэ ӧвӧл? Ӧвӧл, ӧвӧл, сылал кулэ ӧвӧл. Удмуртъёс, эшъёс, кин учке передачаез, кинлы сылал сиыны уг яра, кин мынам арлыдо, соослы нокинлы но сылал сиыны уг яра ни. Сылал интые татын сыр луоз. Тӥ уд но шӧдэ, что татын сылалэз ӧвӧл. И вот куке асьмеос салат сиёмы, мыным озьы ик сахар но сиыны уг яра, диабетэн. Отын сахар но уг сиы. Кыӵе пӧртэм, кыӵе пӧртэм. Таиз мынам. Таиз сеньора Серафиналэн. Так что... Серафина! Серафиналэн. Мон, это, Сенечка, тани тазьы бадӟымгес кар, о, чиньыосыныд кулэ ӧвӧл скалкаен. И вот, и соку пӧрмоз. Тани таӵе пӧрмоз. Туж юаме потэ, одӥг юан вань мынам. Вот тодӥсько, тӥ улонады, ужады как журналист, гожъяськись, озьы ведь, да? Озьы. И вот кызьы можно вот сыӵе, ну, вот, басьтыны Канарын, кыӵе уксёлы вот пӧрмиз-а? Хитрой юан тон сётӥськод. Ваньмыз юало. А мон тӥледлы сейчас кырӟанэн, но кырӟанэ кӧня ке кузьгес, если что, сократить кароды. Тани таӵе. Пенсие потэм бере, кин ке кошке миндэре, кин ке бертэ Алнашаз, кин ке пыӵи вал гуртаз. Нош мон ваньзэс паймытӥ, Испание ик вуи, самой шуныт интыяз, Канар нимо шор муӵаз. Кин но ӧвӧл узьмагам, фрау, мистер но мадам, ледиос, сеньораос, мон удмурт отын огнам. Мар но ӧвӧл узьмагам, пальмаос уг но улам, будо чебер сяськаос, лобало попугайёс. Юало, кытысь тон, сомында шедьтӥд коньдон. Мыным Инмаре сяна нокин но ӧз юртты на. Да-да-да. Ой, молодец. Так, о, ну вот видишь, вот видишь, ноку но бер ӧвӧл дышетскыны. Никогда не поздно учиться, кино, классикъёс шуизы вал. Умой дышетӥсен, мар-о, кема, мар-о. Мон, Сёми, быгатӥсько ваньмызлы умой дышетыны. Любой ужлы. Умоезлы но, уродэзлы но, ваньзэ умойзэ лэсьтэ. Уродэзлы уг дышетӥськы. Молодец. Уг, ӟечок. Уг, уг, уг. Просто мон малпасько, ваньзылы ведь умой дышетоно. Уродзэ но, умойзэ но, но главное, ведь умой дышетӥськод. Озьы. Вот. Так, тупатэ, тупатэ, потом бадӟымез, тодӥськод-а, бадӟымез мыноз. Бадӟымез. Можно вал пичиен, но туж кема со, и бадӟымын нормально луэ. Мон обычно бадӟымын. А тӥ бадӟым шуиськоды, тӥ уйпалысь-а? А кыӵе районын Бадӟым шуса верасько? Со Балезинский. Мон Бадӟым шуко. Бадӟым со шуо. Бадӟым со шуко. Мон литературно бадӟым шуыны быгатӥсько. Но мон куке пичи дырысеным Старое Кены вушкенысен будэмын бабушке но маме Бадӟым шуо вал, мон юри озьы ик вераськисько. А вот Испаниын руль сьӧрын ветлӥськоды-а тӥ? Мыным отын машина просто кулэ ӧвӧл. Нырысетӥ, самый матысь пляже мынам 5 минутскын, мон верай ни. Магазинэ, пляже ветлыны мыным машина кулэ ӧвӧл. А машинаен но транспортэн мусое мон ветлӥсько 66-го года, 16 арес мыным тырмем бере, ДОСААФ-ын право басьтыса, мон мотороллерен 59-й Ижевской школае ветлӥ. А Ижевске монэ вайизы нырысетӥ классэ ик. Вот озьы. А, быриз-а? Всё, ваньзэ тыри, быриз, куинез, да. Кыӵе, правда, так, кылем. Не экономный тон адями вылэм, мон одӥг пырзэ но номырлэсь но, мынам, кстати, картэ Благинин монэ эшезлы ушъям одӥг пол, что такая экономная, номыре но пе уг куя, а эшез шуэм, это наше уральское. Уральское. Ну, со эшез чуваш вал. Вот, и шуэм, что со, соин сыӵе. Так, тӥни. Таӵе посуда яралоз-а салатлы? Вот. Салатлы учке, асьмелы кулэ. Тестоын сыр. Всё, мон соку начинкаын сыр. Марме, курт кушманме татчы. Ну, та перепеч. Да, отчы, отчы, отчы. Ну, та перепеч. Соку курт листэ тыроно ни. Тыроно, пуктылоно. Тыром. Мармын можно вал. Тани, тани, корт, курт. Вал. Тани тазьы. Вот тани тазьы. Раз. Сомында ар тӥ сое лэсьтӥськоды, а мон то нырысетсэ. Сомында ар ӧвӧл, мон перепечез сыӵе лэсьтӥсько. Так. Так. Сеньора Серафина. Ау. А тани вуштонка кулэ луоз на? Вуштонка ӧвӧл ни кулэ. Всё, кулэ ӧвӧл. Твоему тынад шудэдлы. Тани тазьы. Всё, всё. Пуктылэ. Вот. Тазэ татысь басьтӥськом. О. Всё, мынам. Кӧнялы милям пуктоно та? Пуктэмын. Сиёнмес? Туж 150-лы примерно. 150 градус. Мон ултозям, о, дӥськут но, аслым но, пиелы но, картэлы но, ваньзэ на глазок басьтӥсько вал. И ровно. И вот любой сиёнэз лэсьтыкум, мынам сямы ӧвӧл, кӧня миллилитр, кӧня грамм, тоже на глазок ваньзэ лэсьтӥсько. И вроде бы тупа кадь. Курень луиз ке, поттӥськом. Ну, не курень, а ну да, золотисто. Чужалэсь. Вот, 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 золотисто. Тем более та сыр, эшъёс, туж ӝог со пыжиськоз, сыр да курегпуз, мар отын пыжиськемез. Нош табере ми басьтӥськом салат борды. Салат лэсьтомы. Мултэссэ татысь басьто али. Басьтэлэ. Так, вот асьмелэн салатмы луоз таӵе. Так. Значит, основаез горд кушман. Со тоже туж полезной, туж кулэ, мар ке, ваньмыз сое тодо. Так, кин о тае аслыз басьтэ лэсьтыны? Рома. Тоже туж векчи марымъёсын кулэ. Арбериосты яратӥсько. Туж векчи, ну, сугонлэсь ӧжытак базымгес луоз. Ага. Но вот сыӵе. Пюре лэсьтоно, мар-а? Ӧвӧл, ӧвӧл. Значит, татын горд кушман. Горд кушман раз. Табере мон верай вал, отын йӧлвыл ӧвӧл шуыса, асьмеос майонезэн татын лэсьтомы, отын мон дышемын майонезэн бере. Ижевскын дыръя мон только йӧлвылын сиськисько. Майонез менее полезный, оливковый майонез лучше. Так, табере, по науке кулэ вал грецкие орешки. И зэмзэ вераса, мон мукет магазинэ асьтэмъяськи мынны, а грецкиез ӧвӧл. Но таӵеен тоже лэсьтылэме вань. Таӵе. Таиз обычный арахис. Арахис, арахис. Но изюм адӟисько. Сое просто марым карком. А, понӥськом ни. Да. Малпаськытэк куштӥськом. Да. Так, табере та изюм интые фундук но можно. Финики шуэм, финики, не фундук. Финики и чернослив но можно. Но соосыз туж бадӟымесь, соосты вандылыны кулэ. Изюмен тоже яра. Вот, тани татчы. Так, табере, значит, тазэ асьмеос бераз, да, Романэз возьмаськом. И таосэ асьмеос вылаз, майонез вылэ куялом тазьы. Ой, мар ке но, может, эшшо вералоды, мар тӥляд улонды воштӥське, куке тӥ отчы кошкиськоды Канаре? Или наоборот, воштӥське, куке татчы бертӥськоды? Мировоззрениеды, просто выль интыез. Верало ведь, интыез воштоно. Мон, тодӥськоды-а, мае шӧдӥ? Вот, заслужить кари-а мон, ӧй-а, Инмар азьын, мыным одӥг ӟуч журналистка, кудӥз монэ уггес но яраты, одӥг пол шуиз: «Ну, Серафима, и любит тебя Бог». Мон шуи, ачим паймисько. Мон действительно, эшъёс, сюри рае. Рай, вот, ваньмыз, ваньмыз ласянь. Сюресъёс ласянь, асьмелэн Россиын ноку но сыӵе уз лу. Эн малпалэ, что мон не патриотично верасько, мон просто объективно верасько. Сюресъёссы идеальноесь. Тротуаръёссы тани таӵе цветэн, таӵе цветэн плиткаослэсь, чебер плиткаослэсь. И соосты каждый нунал вкусно пахнущими шампунями, ӟуч кылын верало, мисько. Природа сказочная, сяськаос, попугайёс тӥни шуи. Россия кутске, вот самолётысь потӥсько, аэропортын уже кутске ини Россия. И хамство но, ваньмыз но, даже вот таӵе пичи деталез верало. Москваын таксист мыным «женщина» кыӵе ке грубо шуиз. Мыным прямо сюлэме ик марым-ка, сеньора Серафина бере, вань соседъёс но, ваньмыз но. И вдруг женщина. Вот кыӵе культура отын, валаськоды-а? Юисьёсты вообще, юэмъёсты одӥг пол но адӟылэм ӧвӧл. Вообще семьязы но, кытын но уг юо. Кофе юо. И вот тазалыкелы отын туж умой. Вот раин мон али улӥсько. Валамон. Улытозям раиз адӟи. Так, салатмы ӝоген дась луоз ни. Дась луоз. Татын банан понэмын, горд кушман, изюм, арахис. А ведь милям но сыӵе кисьыны кушманэн салат. Ну, да. Басьтӥськом, но татын. Кушман? Горд кушманэн. Ну да. Вот, но татын именно вот кышноямын. Вот. Испанэн. Мон пичи дыръям Россиын, Советский Союзын бананъёс ӧй вал. Ага. Ну, али раз кушман интые, мукет маръёс интые, банан вань бен, дунтэмгес кушман лэся ведь. Дунтэмгес, но со полезно ещё. И марым, папайя кулэ на вал. Нет, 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 таиз вылӥяз луоз чеберлы. Кельтӥськом, всё, чебер, валай. Вот, вождэс эн вае. Нормально. Вылӥяз тазьы. Чеберманы. Вот молодец. Ещё таин чебермало, да? Да, вот именно татын тӧдьы мед луоз со. Шуба, Катя, ведь. Ну, типа, под шубой, но чтобы мед адӟиськоз. Но голькыд. Тани тазьы вылӥяз. Тазьы пӧзьнаськомы. Вот мон чебер понна. Так. Не только ческыт понна, но чебер. Ческыт но чебер, но форма и содержание, соиз но таиз но луыны кулэ. Марым усто. Вот. Туж умой. Я? Веръя ни? Давай, хозяйка. Веръялэ. Ческыт. Ну, на самом деле, яраз-а? Туж интересно. Удмурт шӧмыз но пыӵатэмын, да? Удмурт. Ну, мыным озьы потэ. Удмурт мылкыдын лэсьтэмын. Поженила. Удмурт дыр. Кышнояз, хотя кык культураяз кышнояз. И пӧрме туж умой салат. Давайте эскером перепечмес, да, сейчас, вала. Эскерыны кулэ. Буёлэзъя. Эскерыны кулэ. Кытын но мынам лопаткае вал. Тани, тани. Вот, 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 вот. Ай, мон тӥляд усьто. Да, давай усьтэ. Так, ага, дась, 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 дась. Вуэмын, вуэмын самой. Потты, пожалуйста. Тани дускомы. А то пӧсь дыр со. Бичаськом. Ой, эшъёс, сыӵе зын татын. Ой. Мар зын? Зын. Мар зын, мар зын шӧдӥське? Сыр. Мар-а? Противень зын, вӧй зын. Одӥг. Да кен лыдъя. Ӧжыт, ӧжыт пӧрмиз, мар сое лыдъянэз. Куинь. Так, самой пичиез эшшо раз сяська кадь каромы. Юан сёто на одӥг. Юа. Кызьы вот тӥ сыӵе вот удмуртъёс ведь ми дӥсьтӥсесь ӧвӧл, тань мон востэм кыӵе, Семён вообще вообще адямиосты кышкасько вообще. Да. А тӥ сыӵе дӥсьтӥсь кутӥды, кошкиды, тани тӥляд сыӵе книгадэс лыдӟыны ке, дак, дух захватывает, шуом. Трос, туж трос мар гожтэмын, такие смелые вещи, туж. Кызьы, вот удмуртъёсты дышетоно ук сыӵе, сыӵе луыны. Ой, жаляса верано луисько, удмуртъёс ноку но уз воштӥське, ноку но сыӵе уз луэ. То есть, кыӵе мон вань востэм, сыӵе ик кылё? Сыӵе ик кылёд. Если даже тонэ улон жугиз, жугиз ке но, куинь-ньыль кышно но воштӥд ке, мукет но кыӵе ке улонад учыръёсыд луизы ке, мон ведь туж трос гожъяй ни та пумысен, уг воштӥсько удмуртъёс. Вот соин сюлэм, сердце не лежит. А кызьы тон юаськод, малы мон сыӵе, мон сое зэмзэ вераса ачим но уггес тодӥськы. Но в шутку или всерьёз мон адямиослы верасько тазьы. Озьы сётӥллям Инмар но родительёсы. Маме но, тяте но, мынам ваньмыз родняосам вал ачим кадь ик шумбрытсесь, маме мынэсьтым но йӧтӥз вал. Визьмоесь вал, чебересь вал. Мон малпасько озьы. Да. Давайте веръялом. Давайте. Давайте. Вот перепеч тунсыко туж. Искренне вераськоды-а? Зэм-а ческыт? Шонер-а верасько? Туж ческыт, туж полезно, сылалтэк. Сылалтэк. Салатмы сакыртэк. Мар, эшъёс, туннэ передачамы сыӵе тунсыко куно вал, кудӥз дышетӥз удмурто-испано сиёнэз лэсьтыны. Перепеч но пӧрмиз испан сямен. Милям удмурт салатмы но горд кушманэн перепеч. Дӥсяськемын но, дӥсяськемын но. Удмурт, испан платье но удмурт айшетэн. Quisiera marido española. Ваньзэ умойзэ, эшъёс, тау учкемдылы понна. Учке милемыз каждой арня, средае. Ӝыт тӥледын вал Роман Дементьев. Но Семён Семёнов. Но сеньора Серафина. Ӟеч луэ. Ваньдылы сыӵе шудо, бай улон сеньора Серафиналэн кадь. Выль пумиськытозь. Ӟеч луэ. Заслужить карыны кулэ сыӵе улонэз. Рецепт отчы. Бон! Ӟеч луэ. Ӟеч.